Seguimos, segundo bloque ahora de Con Carpeta, luego de esta gran interpretación de reggae de Jean Baudret. Quiero decirte que me encantó. ¿Te gustó? Sí, un muy buen tema. ¿Ustedes no lo conocían? No lo No conocía. acostumbro a escuchar este tipo de Reggae. música, muy bueno. Aparte de verlo, tenerlos acá presentes, viéndolo, está divino. Es como un mini recital para nosotros. Sonó Hay muy que bien. aprovechar. Bueno, vamos a ir entonces entrevistándolos un poco a los muchachos, recordarles a la gente que estamos en vivo, que son más las 19:29, ¿no? Las 20, 30, hora vieja. 20, Las 9 menos 20 en la capital uruguaya, Montevideo. Estamos transmitiendo a través de internet, a través del Facebook, Con Carpeta. Y bueno, sigamos. Con Carpeta Oficial es el me gusta para que le den el clic me gusta en la página del Facebook y nos pueden escuchar en vivo por ahí. Recordarles también que si quieren escribirnos y que su mensaje salga al aire, pueden hacerlo a través de concarpeta@gmail.com. El Emi acá está manejando todo lo que es redes sociales de una manera increíble. Ahora hay un problema con la contraseña. La tenemos. Bueno, Basu, ¿tienes alguna pregunta por ahí? Yo quería saber qué otras vertientes musicales integren. ¿Qué otras vertientes musicales se integran? ¿Han tocado otras cosas además de reggae? Lo que está bueno es que en realidad todos escuchamos un poco de todo, ¿no? Más que nada, Andrés escucha básicamente reggae y es, digamos, el que tiene hombre. más reggae encima, Ahí está. así, digamos. Y poner que el Pato también son los que son más reggae. Yo me integré un poco tarde a la onda reggae. A la onda reggae. Pero tenemos de todos lados, tanto de blues como cosas de jazz. A mí me gusta mucho el candombe. La verdad, yo escucho muchas cosas, el Pato también. Y entonces, Bien. como un poco de todo, la Sí, verdad. en realidad Andrés escucha también pila de cosas. Sí, Claro, sí. escuchamos un poco, ¿no? Y además de esta banda de reggae, ¿tienen alguna otra? ¿O han tenido otra que no sea de reggae? ¿O en este momento otra de reggae? Hemos tenido, por ejemplo, distintas bandas, por ejemplo, bandas de blues. Que, por ejemplo, queremos mandarle saludos a un par de amigos, como Dale. el Nico Blues, Nico Zurdo Pérez, Gran valor el Nico, sí, yo lo mando también. gran violero, bueno, ¿Y también... vos Pillo, vos Pato? Digo, Mau. Yo estuve en la banda de candombe también, tocando candombe fusión. Y bueno, con Pato tuvimos una banda de blues también y de rock en un momento. Y bueno, acá era Andrés. Yo empecé con una banda de rock cuando era chico, se llamaba Pelos de Perro. Siempre que tocábamos aparecía una pelota de ensayamos en mi casa, en la salida, ¿no? Entonces el perro estaba afuera y había mucho pelo. Aparecía una pelota de pelos arriba revolante siempre. No sé, estaba un día estos pelos de perro, decíamos, y un día quedó Pelos de Perro. Qué grande. Son esas cosas que quedan, ¿no? Sí, no me olvido. Está bueno porque es identidad de la banda. Y bueno, después tuvo otra banda de rock también, que hacíamos cover de los Beatles, los Rolling Stones, todo eso. Y después me dediqué solamente a hacer reggae, solamente bandas de reggae después. Perfecto. Y si yo les pregunto, ¿este año ya tocaron con Jean Baudret o no sé, han guardado todas las presentaciones para fin de año, que es donde más se mueve? Tuvimos algunos dos toques este año. Tocamos así unas veces. Este año más que nada porque también nos dedicamos un poco a ampliar un poco más nuestros temas. A la componer, La composición, porque vamos a grabar. Claro, en realidad estamos arreglar en- eso, el tema de grabaciones, entonces estuvimos más con esa. También cambiamos de tecladista. Claro, estuvo la salida de María. Y tuvimos, ¿no? Al tocar tantos temas, como que hay que ensayar mucho, ¿no? Claro. Para que agarre la onda. Claro, el nuevo integrante. Sí, sí. La verdad que calzó perfecto. Claro, Sí, el Ale sí, es una es bestia. un demonio, el Ale toca la tecla con nosotros, pero Claro. toca bajista Sí, con una bueno. banda que formamos nosotros dos, que es con Brigitte también, que bueno, un saludo. Vos y Andrés. Sí. Yo y Andrés, que en realidad también actualmente está esa banda que es Brigitte, que en realidad se llama Aire la banda, Brigitte Aire. y Aire. Mirá Y, que- y la idea de esa banda es un poco para niños y también que- tiene parte para adultos que Mirá que tenemos- Claro. estamos Reggae grabando unas para- cosas. Reggae para niños vendría a ser más o Mirá menos el qué enfoque. lindo. Sí, Buenísimo. y también bueno, va a tener reggae para adultos porque tenemos un par de cosas grabadas que van a salir en un tiempo al aire también. Así que está. Genial, genial. Y el Ale, bueno, batero, bajista, guitarrista y tecladista. Ah, sí. Y toca la Qué trompeta animal. también. Y también toca la trompeta. Sí, Un es tipo- un demonio musical. El polifuncional de. Y en realidad él se hace sentir como baterista porque formó parte de una banda conocida de reggae de acá, que se llama La Chao Peralta, Mirá. que bueno, que ha tocado cuando vino en los Wailers, fueron teloneros un par de veces, Mirá que- gran banda La Chao Peralta, que hoy en Salado. día ya no
creo que no está activa, pero digo, No en cualquiera su momento, es telonero de los bailos, ¿no? No, bueno, Chapelota era una banda que tenía años tocando y tocaba muy bien. ¿No? ¿Y cómo está? un estilo muy ruta. Y ya que Sí. hablamos del panorama local, digamos, de Uruguay en cuanto a reggae, yo les pregunto, referentes a nivel nacional, ¿tienen alguno o en realidad se manejan más con referentes a nivel internacional? Y yo creo que más que nada nuestra influencia es esa que te dije, jamaiquina vieja, y nos basamos mucho en eso. ¿Y han coincidido alguna vez en esta ya larga historia y carrera que tienen musical con referentes, por ejemplo, no sé, de las bandas más conocidas como el Congo? Y como con el la Abuela Apagón hemos Coca? tocado varias veces, por ejemplo. Ahí va. Tipo, por ejemplo, en una backing band, lo que se dice, o justo en una invitación, porque se vienen rebote, cantando los temas, sí, claro. Y hemos tocado con él en vivo, gran persona también y gran músico, gran cantante. Tuvimos una banda hace un tiempo con un amigo Sí. con el Apagón y Mirá. nos fuimos a Rocha también a tocar. Y Qué todo. bueno, ¿y cómo Universal estuvo Man, esa ¿no? experiencia Eso de estuvo compartir? Universal Man, Universal se llamaba Man, ahí va. la banda. Mirá, ¿y cómo estuvo esa experiencia de compartir Muy bueno. con un tipo así tan experiente? ¿no? Ah, buenísimo. Estuvimos unos cuantos meses ahí. Genial. De paso queremos mandar un saludo a Andrés, Andrés Damasco, Sí, que fue uno de los que también nos abrió mucho las puertas porque tenía la sala Babilón, que estaba cerca de Alcázar Echeverría, por ahí cerca del Latino. En colegio sí que del fuimos colegio. varios. Bueno, nada, en esa sala fue donde yo por lo menos aprendí a tocar mucho y tuve la gran oportunidad de que se hacía una jam todos los jueves. ¿Qué es una jam? La Eso jam es juntar músicos, digamos, por lo menos de mi entender, y que fluya la música, que salga sin conocerse, sin Qué lindo. Claro. Y Cualquiera eso podía ir a un instrumento, meterse, tocar. y creo que eso en lo que es estudio y cosas no hay comparación porque se vive en ese aspecto, o sea, lo vivís ahí, ¿viste? Es como acoplarte a lo que no conocés, no sé ni qué tocás, pero vamos a tocar algo y que salga lo que salga. Claro, bien. eso era sin fin de lucro, ¿viste? Era gratis, entrabas y ibas y tocabas y era. Era por amor al arte. Sí, estaba Y muy bueno, y empezaron a haber muchos grandes valores dentro de los distintos estilos, porque iban las bandas que iban a ensayar ahí eran 4 pesos, Ahí va. bueno, el Conco iba Yo también. prácticamente te conocí ahí. Ahí va, varios nos conocimos ahí también y bueno, fue una experiencia impresionante. Hasta el día de hoy que bueno, la Sala Bra en realidad forma parte más de una academia como de dar clases. Ya no está más ahí en el mismo lugar, sino está enfrente. Pero le mandamos un gran saludo a Andrés, con el cual tocamos muy seguido y lo invitamos a tocar muy seguido también. Perfecto. Bueno, ¿les parece hacer un temita más y ya después hablamos del panorama que se viene ahora del fin de año?